I'm a Ravi Costa. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not this? These people wan kill person as well. Which kind igbo be this again now? This one wey dey burn my chest, the thing be like say na pepper sef. Wetin happen? Na Cameroon pepper. Na Cameroon pepper. Be like say na Cameroon pepper. Omo, I swear, this guy wan kill me. This one na pepper na him. E be like say police is our friend. Then make I call police, make I call emergency number, make I report them. Because how you go sell fake igbo for me? The Claro sef, e no dey tata again. Everything just dey. Make I test am. No, the thing no dey. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? How you go sell fake igbo for me for what? With my own money o, with my hard earned money. But wetin I hustle? Yeah, I say okay. E don tey when I test igbo, say today make I test igbo at least. Person come send wrong this thing for me, fake igbo. No fit happen now. Make dem pick my phone. Hello, dem don pick. Hello? Hello, officer. Yes, good evening, sir. Yeah, this is an emergency. Yes, yes. Yes, I'm calling from Lagos Island, officer. Yeah, I wan report one case for you. Yes, sir. Yes, person sell fake igbo for me. You think say you dey wise? You are a mumu man. Yes, he sell for me. Yes, yes, this evening. I say make I, no be say I dey smoke like that o. I say make I just buy igbo. Our mumu no too much. You understand? Because e don tey, make I see how e be. So na im dem come sell igbo for me. The igbo wey dem sell for me sef, e be like say na Cameroon pepper. The thing just dey burn my chest. Eh? The Claro no dey ta ta ta. As I dey talk to you sef, the thing don off like this, officer. I wan make you arrest the guy for me. Yes, I wan make you arrest the guy. Make I come with the igbo. Ah, officer, you no fit be like, if I come, you go arrest me now. You think say you dey wise? You are a mumu man. Yes, make I go show you and the evidence. Make I go show you the guy and make I carry the igbo come. No na, officer. If I come, you go arrest me now. Oh, you no go arrest me. E shock you. Na my friend, you no go arrest me. Ah, officer, but I know una na. If I come now, na me una go arrest na. Arrest the guy. I know the guy address now. Go under bridge for Obalende. The guy dey there. Just, in fact, all of them wey dey there na fake igbo na im dey sell, officer. Just go there. Just tell them say you wan buy igbo, make dem give you, make you test am sef. Yes, if you test am, you no dey smoke igbo. You be pastor. Ah, officer, you know me na, na the evidence you wan get na, make you test the igbo so that you go see wetin I dey talk before you arrest them. Pastor no dey smoke igbo. Officer, but I no tell you say make you smoke am, na to test am I talk na. Yeah, you mean make I come by all means. Officer, I no go come. I no go come. E be like say you no wan arrest am. I know una plan. Una wan make I come so that you go arrest me. Officer, I no go come. All those useless policemen sef, eh? How my money go just go like that? I call them now, na rubbish dem dey talk. Useless Nigeria police.